Bona tete na bona yeye ndi dindolo na musango babe dongola su odina la tete munana mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sula bunu bwa wenge di malalanga o mienge ma Davide bweya na mwane mwemba mwa mlonde mba nde na di malangamo e sele biso di longe son ya na Yesu osindeya. Son ya na Yesu osindeya eyala wema leyengeya okediwanu atopona bato bese baye semunie ngeimende nobe kedibo lejowa bemiobe nde dikotome mwemba na wa a Yesu o mbowa munu munyenge nde mumalonde biso munyenge mwajuke alongo mopende ma late biso ne yalango asango tele milema masu tongo ya na mudimongo na disontane mo o Kristo Yesu. Amen. Mienge ma Davide bweya na mwana mwemba mlonde mba utene tila bena a Yehova sungamba na bato ba bobe tatamba na bato ba njo sungamba na bato ba bobe tatamba na bato ba njo yitena jena liwele okwala na bato ba bobe na bato ba njo banga mende belambo diwo ebanja bobe boma wana njo mota njo pe ende mota bobe ke di ma nyungume na sungala moto na tata la moto nikanye mambo maba ebanjana wasunga nde nunye na numa mabele ada mabele nde osungamo watata nde nunye na beno lamba ojeka na asitapabe nde onyola man mese yende na asiwele o damabe ombowa tungu ya na nya bobe njamo ena awele sungae nja ena awele tatae Yehova momene nde munaloba be mpe bwa moja kwane tete o nyola di njanla ebanja asidonga mena momene otata nyolo asidonga mena momene osunga nyolo Yehova nde amasungemo Yehova nde amasungemo tungu ya na momi na mabise nomo nawele bejangwa osambise momene nje na etiti bwam nde Yehova pende amatate na sungemo nyola mamena asimaliele nomo nde mena amekano na masita pamo dikane so nika na iwiye dikwalisane Yehova nika na mbaki ebanja otijanda nde alumno Yesu Kristo na tungu ya na mo di wele osungabe nume na nje momene akwa dino ke ya malanga kalata Yesaya na mdimwa sango mwe na mo na aye osunga asunge biso betemedi bakonjo bese obetemedi bamuititi bese obetemedi babobe bese nyanyela ngalondo nde kato njika wuma nde ebebe na biso yetena di mabola biso momene na mo yetena di madangwa kaponda mpuli mwao eyalao elonde omonyasu obonu bwa wenge na mia malonge mese odinala Yesu Kristo tongwe na ninjako. Amen. Na mabola wa Yehova masoma onyola yene yala wabedi no biso imali ya biso ngedi poni pepe na wame monde o matate wame monde o masunge kana yenonika ate onyola bonu bwa wenge be mtatedi be msungedi onyola bunyate be mtatedi be msungedi. Wa mɛndɛ okwadi na wɛndɛ loba la mikusa na bana banyuwe ombwá babɔ tobo-tobo. Na mabelɛ wa onyula mamboa masu. Mena mamasisa bɛɛ, mena mamalemsa bɛɛ, mena mamatakisa bɛɛ, ate bɛ mtatedi. Obole na milema ma mamboa miye na wa na betatedi bongo na besungedi bongo bebe biso lambo la mbaki yo Kristo Yesu. Lambo la wonja di mabole biso na die ombasani di mongo na lakisane. Masosme wanyola mwemba mongo. Mena mbela be o leye tumba longo na betatedi bende na wa besungedi pe bende na wa. Banga menjo biso na etiti tomto mbale na okwadi na biyo tata biyo momene ndemba pe na matata biyo. Nyana wande o matate wande o masele tate na betatedi bongo ndo mabula no biso di bia onyola mambo mo. Namse bon bunya kata moyo mwa jongelela su otele winda moyo. Otina la tete muna na mdimsangi. Amen. Yova loba momene a tata asunga pe binyo. Otina la Yesu Kristo. Amen.